Kita buka Nescafe nih. Rasanya gitu. Ini Nescafe Clean. Biar mata kita melek. Nescafe memang segar, jos. Hai guys, hari ini aku mau sarapan itu ya, bebek ya guys. Hari ini aku belum make up. Jangan lupa like, subscribe, and komen di bawah ya guys. Makasih. Banyak virus itu jadinya aku pakai masker ya guys. Maskerku itu aku taruh sini. Terus aku minum kopi Nescafe, membuat kita kenyang dan biar kita tidak ngantuk. Kita coba Nescafe-nya dulu ya. Kita buka Nescafe nya. Rasanya gitu. Ini Nescafe Clean. Biar mata kita melek. Nescafe memang segar, jos. Mantap. Nescafe itu mantap. Mata kita padam. Lalu kita mau sarapan bebek. Sarapan bebek. Bentar ya, maskerku ganjel. Ini pakai masker itu 3 jam harus ganti. Wajahku enggak make-upan bersih ya guys. Malah enggak dipanasin, malah bersih. Tapi aku cuma pakai lipstick. Rasanya bebek segini itu 20. Makan ala sekali. Ini bebeknya. Wow, ini bebeknya ada 3, ada sambal, ada timun cucumber, ada tomato atau tomat, ada kepit atau yes. Enggak ya. Enak, enggak bau. Enak rasanya. Tak kecapnya ya. Sarapan untuk orang diet ya. Ini masih jam 9. Enak. Timun. Enggak muka kalau wajahku bersih ya. Mungkin ada lampunya. Enak. Kalau nggak minum kopi itu ngantuk aku. Ini sudah bangun. Di sini hutan. Ini aku nggak berani. Soalnya aku nggak tahu nyucinya itu gimana ya guys. Kecuali
itu loh, ini loh dalamnya ini kan masih, ini kan nggak dibuang. Biasanya aku itu jijik itu makan ikan itu dalamnya nggak dibuang, itu aku masih terngiang-ngiang itu makan apa ya, lele itu loh. Di bagian apanya ya, perutnya itu kan harus dibersihin bersih gitu. Kalau telurnya itu harus dibuang, aku itu masih di dalamnya itu jijik banget. Aku masih trauma makan lele guys. Soalnya itu dalamnya itu telurnya di situ, terus dalamnya aku kira kurang bisa. Kalau nggak mau telurnya itu di dalam dipisah, digoreng sendiri, lalu dikasih yang nggak di dalamnya itu ya, jijik banget. Ini juga ini harus buang, tapi aku makannya di sini aja. Ini kan mau buang ya, dalamnya itu tapi nggak bau. Nah, untuk kamu teman-teman, enak tenang, nggak manis, ini nggak atas. Minyaknya itu bukan minyak jelantah atau minyak kemarin itu, jadinya aku tahu kalau jelantah kan rasanya nggak enak. Kalau di sini, kalau di Indo itu enak, kalau jelantah minyak bekas kemarin itu enak. Kalau di sini rasanya itu berbeda. Bukan kita itu apa ya, kemenyak ini enggak, berbeda banget. Kalau di Indo minyak bekas itu untuk goreng besoknya itu bisa, tapi kalau di sini no. Walaupun dimasak itu taruh di kulkas ya, sama aja. Masakan kemarin itu ya nggak enak. Sebenarnya rahasia diet itu gimana ya? Pagi itu minum air, bangun tidur harus minum air 2 gelas sebelum gosok gigi. Sehabis itu gosok gigi kita harus minum air 2 gelas lagi. Itu paginya kalau saya 1 jam minum air, 1 jam minum air, terus makan sayur dulu baru makan lagi. Itu nggak usah diet, bisa langsing. Cara langsing itu gitu. Kita kok makannya banyak nggak banyak, soalnya aku kan bilang ya. Nah, kasih ini aku kasih buat kamu semua teman-teman. Udah banget loh, enak kan? Ini minumnya, aku kasih kamu minum. Makan seger. Nescafe Elite memang bikin kita tidak ngantuk dan kenyang guys. Enggak, kata orang masa sih bagusan nggak mikir. Kalau pakai bulu mata seperti apa? Gini lah, mata bagusan nggak mikir. Tapi itulah aku gampang ngakak. Lanjutin ya. Sebenarnya kulitnya itu enggak tapi aku kan nggak diet. Kalau diet itu makanya kalau ayam bagian dada, kalau bebek bagian dada, jangan paha. Kalau paha cepet. Ini jaket itu gambarnya bagus, tapi hasilnya tipis.
khawatir kalau nggak dipakai. Kenapa tanganku itu gelap ya guys? Aku itu sejak apa ya? Sejak mau finish itu majikanku itu aku suruh nyuci baju itu pakai tangan tiap malam. Gitu jadinya kok Ayu kenapa ya tangannya gelap pipinya bisa? Nggak tahu gitu. Apa-apa itu di sini kan musim dingin, otomatis kan airnya kan seperti es gitu. Habis nyuci baju itu tangannya itu bersih, habis itu kering merah terus gelap. Nanti kalau musim panas ya normal lagi. Tanganku gelap toh, biarin lah. Seperti Soimah itu kerja keras nih, ayo nandur pari dicek banyak. Jadinya tangan ini walaupun aku cuci tangan itu tanganku halus, nggak kasar gitu. Halus walaupun cuci pakai tangan, apanya pakai tangan, apa-apa pakai tangan. Kadang orang nyopanya pakai sodukan itu namanya kasukan aku. Mulus ya. Ini bulunya masih nih, membuat aku nggak nafsu. Soalnya aku itu tadi ngobrol-ngobrol tapi habis. Tapi sayangnya itu aku nggak mau ya, sorry banget. Soalnya itu bukan aku yang nyuci. Di sini kan soalnya banyak itu loh, banyak virus kolonial gitu guys. Jadinya sorry banget.